I ye a loŋ Ala ko muɲalaalu n ka wolu le faasaa. Anduŋ duniyaa Ala maŋ suŋ jutoo la. N bi naa ɲiŋ electionoo meŋ na, jutunnaayaa wo le be keriŋ Gambia kono. Moo doolu ye a feel itelu le ɲiŋ bankoo moolu ti. A mantu ko itelu lom the origin of this country, itelu le taa mu ɲiŋ bankoo ti. Wo moo siifaalu le bi jaŋ, meŋ ye a loŋ ko wolu le lafita ka a fo ko itelu le be ɲiŋ bankoo taa, itelu le taa mu ɲiŋ bankoo ti. Moolu ye a fiira itelu lom the elites. Itelu lom karannaa baalu ti. Itelu lom tootiyolu ti, itelu lom kantiyolu ti. Woto itelu le taa mu ɲiŋ bankoo ti. Itelu le ɲanta ɲiŋ bankoo mara la. I ye a miira le ko itelu le ye jamaa soto. Wo moo siifaalu lom. Bari ŋa a fo i ye ko, ka a fo ko, i si a fo noo le ka a fo ntelu taa mu n na partiyo ti. Bari ntelu taa mu moolu ti, wo maŋ ke tooɲaa ti. Moo taa nte moo ti. Woto Gambia la jamaa kono, jamaa meŋ importanta Gambia kono, imaamoolu be wo jamaalu le kono. Moo meŋ na moo siyaata moolu bee ti, wolu mu imaamoolu le ti. N na survey meŋ ye ɲiŋ meŋ yitandi, moolu ka mennu lamoyi duniyaa Gambia kono, moolu laata mennu la, wolu mu imaamoolu le ti. Woto Ala la moolu le mu alitelu ti. Anduŋ Ala ye meŋ fo wo to, aniŋ ɲaatonkayaa la kuwo to, nte te wo fo noo la, bari alitelu si wo fo noo, alitelu meŋ mu imaamoo ti. Ɲaatonkoo buka a faŋ tombondi. Niŋ n faŋ tombondiroo doroŋ noŋ, pour ka ke président, nte te ke la président ti. Bari n nene maŋ a miira, n nene maŋ a duwaa. Fereŋ. Président naata nte ye ko siiboo doroŋ. Bari ɲiŋ bee n be faasaaroo doroŋ ne la nuŋ. Ala naata n tomboŋ wo kono, ka n tambindi ɲaato. Bari ŋa semboo soto pour ka ɲiŋ bankoo dookuwo, a te ke noo la ali kooma de. N dammaa nte a ke noo la, niŋ n na minisitaalu dammaa nte a ke noo la, niŋ n na mansakundaa dammaa nte a ke noo la. Bari ŋa ŋaniya kendoo, ŋa ɲiŋ wo le soto ɲiŋ bankoo ye. Because ŋa a loŋ ne ko ɲaatonkoo la joo mu meŋ ti, wo lemu i la legacy ti, i ye dookuwo meŋ ke, ɲaatonkoo la joo mu wo doroŋ ne ti. Niŋ i ko GUC, i ko Serigne Jobe, a ye dookuwo meŋ ke jee, wo le ye a kendi, a too be fo la. Niŋ wo te managing director, jamaa le dambita GUC. Woto i ye dookuwo meŋ ke, ite be baŋ na le, bari i la dookuwo ɲiŋ wo buka baŋ. Woto ntelu lafita wo le, n lafita good legislation ɲiŋ bankoo ye. N lafita a very strong foundation, n lafita wo le bila ɲiŋ Gambia ye, pour Gambia ye taa ɲaato. Foundation siifaa ɲaadii? Democracy. Democracy ye bambaŋ, a suloo ye bambaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Ŋa foundationoo landi. Foundation meŋ is very, very strong. Niŋ moo wo moo naata, ŋa strong institutions soto ɲiŋ bankoo kaŋ. If you have strong institutions, it makes your work very, very easy. A be i la dookuwo ɲiŋ easy ndi la le. Because niŋ i naata officeoo meŋ to, institutionoo le be dictate la. I keta meŋ wo meŋ ti, i te kana noo la wo ma. Woto we have to build strong institutions in this country. And part of our reforms is to build strong institutions for this country. N na loo dulaa mu wo le ti.